خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. خالدين فيها. Оцу ялсаман бошмаш чохь даиман хир бу-кх уьш. لا يبغون عنها حولا. И ниӀмат а доцуш кхин ниӀмате сатуьйсур дац-кх цара. Аьлла долу хӀокху аятана тафсир деш Ибн Ӏусаймина боху, АллахӀ къинхетам бойла цунах. قوله تعالى, лекха волу АллахӀан дош ду-кх, خالدين فيها, цу чохь даиман хир бу уьш аьлла. أي أبدا, цӀаллинг цӀа дӀа а ца бовлуш, цу ялсаман бошмаш чохь хир бу уьш. ولا نزاع في هذا بين أهل السنة. Ахьлу сунна болу Ӏеламчу нахана юкъахь цхьа а къовсам бац-кх, уьш цу чохь даиман хир бац аьлла. لا يبغون عنها حولا. Цу чуьра дӀа а бевлла, цу чохь шайна луш долу ниӀмат дӀа а даьккхина, цул дикох долу ниӀмате сатуьйсур дац цара. أي لا يطلبون عنها بدلا. И доцург кхин а дикох ниӀмата, оцунна сатуьйсур дац цара, иза доьхур дац цара. حولا боху АллахӀа. И дӀа а даьлла кхиниг аьлла, أي تحولا, и дӀа а даьккхина кхиниг ниӀмат да аьлла, цунна сатуьйсам хир бац церан. لأن كل واحد راض بما هو فيه من النعم. ХӀунда аьлча оцу ялсаман чохь верг хӀора а реза хир ву-кх иза шена АллахӀа делла долу ниӀматашна. وكل واحد لا يرى أن أحدا أكمل منه. Иштта оцу ялсаман чуьра хӀора хӀоране шийла гӀолехь верг ву аьлла хийтар дац-кх. Шийла чӀогӀа ниӀмат долуш стаг ву аьлла, цу чохь гур дац-кх цунна иза. وهذا من تمام النعيم. ХӀара АллахӀа и ниӀмат кхоччуш хилара, АллахӀа делла долу и ниӀмат, и кхоччуш ниӀмат хиларна билгало ю-кх иза. أنت مثلا, масалан, хӀокху дуьненан царна масал далийча, لو نزلت قصرا منيفا فيه من كل ما يبهج النفس. Масалан, хӀокху дуьнен чохь цхьа йоккха гӀала воьссина-кх хьо, цхьана йоккха гӀала чу Ӏа хиъна-кх хьо, оцу гӀала чохь хьан дегӀана мел дезарг ду. Даар хуьлийла иза, малар хуьлийла иза, тӀедухар хуьлийла иза. Хьан дегӀана мел дезаш долу хӀума оцу гӀалан чохь даа долуш йоккха гӀала чу Ӏий ваха хиъна-кх хьо. ولكنك ترى قصر فلان أعظم منه. Делахь, цхьана дийнахьа хьенехкий гӀала ги-кх хьуна, хьайн гӀалел йоккха а йолуша, хьайн гӀалел дика а йолуш. هل يكمل سرورك؟ Хьан са паргӀат хилар, хьо и ниӀмат хьоьгуш хилар, хьан самукъа кхоччуш хир дуй тӀаккха? Хир ма дац иза, хӀунда аьлча хьайл чӀогӀа ниӀмат хьоьгуш верг хьайна гича, иза дезар ма ду хьуна хӀокху дуьнен чохь. الجواب, цунна жоп муха хир ду? من يريد الدنيا لا يكمل سروره. ХӀара дуьне шена дезаш волу стагана, цунна самукъадалар кхочуш хир дац цунна. لأنه يرى أن غيره خير منه. ХӀунда аьлча цкъа мацца а гина шел дика ниӀмат долуш, шел дика хьал долуш стаг цунна го дела, тӀаккха цунна иза дезан дела. لكن في الجنة, делахь ялсаман чохьа, وإن كان الناس درجات, нах цу чохьа бес-бесара даржашкахь балехь а, даккхий даржаш долуш, лохара даржаш долуш, ниӀмат чӀогӀа долуша, бес-бесара даржашкахь нах балахь а, لكن النازل منهم وليس فيهم نازل يرى أنه لا أحد أنعم منه. Делахь а, оцу ялсаман чохьа Ӏеш волу стага, бусулба стага цу ялсаман чу вахча, цу чохь Ӏеш волу цхьа стага, цхьана стагана хийтар ма дац-кх, шел чӀогӀа ниӀмат долуш кхин а бусулба стаг ву кху чу аьлла. Ай цу чохь болу бусулба нах боллушехь, кхин а даккхий ниӀматаш долуш, амма шийла чӀогӀа ниӀматаш долуш стаг ву аьлла, хийтар дац цу чу Ӏеш волу цхьанна а дена. عكس أهل النار, жоьжахати чохь болу нахана бӀостанехь. أهل النار, жоьжахати чохь болу наха, يرى الواحد منهم أنه لا أحد أشد منه. Цу чохь, оцу жоьжахати чохь болчу нахана хийтар ду-кх, шийла чӀогӀа, шийла халонгахь волуш кху чохь сага а ван а вац аьлла хийтар ду цунна. وأنه أشدهم عذابا. ХӀоранна а жоьжахати чу болчарна моттар ду-кх, шийла чӀогӀа Ӏазап долуш цхьа да хир вац кху чохь, ша уггар чӀогӀа Ӏазап дерг ву ша кху чохь аьлла. ТӀаккха кхидӀа боху Ибн Ӏусаймина, АллахӀ къинхетам бойла цунах, аят хьадалдой: لا يبغون عنها حولا. Цу чуьра ниӀмат дӀа а даьккхина, кхин а ниӀмат дийзаш хир бац уьш. Ай оцу чуьра ниӀмата чӀогӀа реза а болуш Ӏийр бу уьш даиман цу чу. يعني, лууш дерг, لو قيل للواحد, оцу ялсамани чу вахана волу, оцу ялсамани чу вахана волу стегига ахь хаьттича: هل ترغب أن نجعلك في مكان آخر غير مكانك؟ Цхьана ялсамани чу вахана волу, غير مكانك, оцу цхьана стага, ялсамани чу вахана волу бусулба стегига, муьлхха а бусулба стага хьа а ваьккхина, цуьнга хаьттича, къематдийнахьа ялсамани чу а бахийтина, цу чохь хаттар дича, оцу ялсамани чу вахана волу стегига: хьо хьайгара долу ниӀмат тӀера хьа а ваьккхина, хьенех волу ниӀмате хьо хоттавайта лаьий хьуна аьлча, لقال, цо эр ма дара-кх: لا, хӀан-хӀа, шена ца лаьа шен ниӀмат дита, шен ниӀматана чӀогӀа реза ву ша аьлла эр дара цо. وهذا, хӀара ду-кх хьуна, من نعمة الله على الإنسان. ХӀара АллахӀан ниӀмат ду хӀара, АллахӀа адамана дина долу. ХӀун ниӀмат ду иза аьлча, أن يقنع الإنسان بما أعطاه الله عز وجل. Лекха сийлахь волу, беркате волу АллахӀа шена делла долу ниӀматана адама и доцург кхин ниӀмат ца дийзаш, цу ниӀматана чӀогӀа реза хилар, и АллахӀан дуьззина ниӀмат хилар билгало ю. وأن يطمئن ولا يقنع، ولا يقلع. Иштта ша де АллахӀа делла долу ниӀматана иза чӀогӀа дагана паргӀат долуша, и чӀогӀа доггана дагана самукъа долуш и адам хилар а, иштта цхьа а сингаттам боцуша и адама оцу ялсамани чу дахара, иза АллахӀа делла долу ниӀмат дуьззина хиларна билгало ю. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.